Hello guys, good morning. Dito na naman ako sa Ilog Quiapo. Tingnan nyo ang ilog ng Quiapo guys, ang linis. Tumatakbo ang water lily. Ayan guys, Quiapo to guys, Quiapo. Nakikita nyo ang mga building sa Quiapo guys. Ayan guys, mga water lily guys, lumalakad guys. Good morning guys. Good morning everyone. Maayong aga sa inyo tanan guys. Dito na naman ako sa Quiapo. Lagaw-lagaw, gala-gala. Good morning guys. Kita nyo yan guys, ang water lily lumalakad sa Ilog Quiapo. Nasa Quiapo ako ngayon guys. Tingnan nyo guys ang Quiapo. Ganda na ang ilog sa Quiapo guys, malinis na guys. Thank you very much to watching my video today guys. Muchas gracias. Yauma. Minos dias. Buenas tardes. Buenas noches. Muchas gracias. Thank you very much for watching my live today guys. Maraming salamat sa pagpanood ng aking video guys. Pa-share naman at pa-comment guys. Bye bye guys. God bless you. I love you. Bye bye.